Haia Corda, is mis an níomh agus tá sé an nám a bheith alínta le bia. Inniu, denimmuid féileán os turthaí. Seo an méid atá ag tastal wet. Carrade, rishini, pretzel, úl. Tá mé ag úsáid carrade don cur. Anois úsáidimid úl chun na scíthán a dhéanamh. A hain, a dó, a trí. Agus an rud céine anois don taobh eile. Tá mé chun rishini a chur leis na scíthán anois mar washúcán. Nach bhfuil an maisiúcán seo go hálann, ach is féidir leat do rá a rud a dhéanamh tú hain. Deireadh tá mé chun pretzel a úsáid de antenna an éilechán, ach tá an pretzel seo beaganín roiada, ach tá mé chun é a bhriise ina gála agus béimid ná é a úsáid anois. Anois tá an féileán ré le dul ag etalt. Féachar seo, nach raibh sé sin éasca. Buan trío las sa bhaile, blasta, fullán agus alínta.